빨리 빨리 힘 들어야 돼. 빨리 있네 봐요. 오이 과사 오이. 연어 쿠션 미샤샤 미샤 미샤신 테트 와이프 미신 테트 이스튼 마토르마 코만텔 실라샤 오빠 티미스 티폴리노트 실라다 카텔루 콜카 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 연어 쇼비타 와 콜라타 아와 콜라타 와 콜라냐나 로바이타니 사고르사하리 알렌 mis asja? Sa oled Harri onju? Ei ole Harri, ma olen Eerik. Kurat, ma olen nimelt sassi vist. Harri ja Eerik, ma teine või kurat Eerik, just jäi peal Eerik. Taksojuht, jah. Taksojuht, täpselt nii kuna. Oi oi oi, vabandust, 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 ei ole hullu reis. Pane kindel aegast. Panin juba ju, oi vasa, oi! Täiest! Oi vasa, tõi korras kõik ja... Täiest putsi jõud... Oi vasa... Oi kurat, vaata ma proovin korraks ju... Oi kurat... Oi kurat... Kole mul vist midagi iniseb siin, teate mis... Oi issand, palju teitsid nüüd pole, kõrvalt istunud pole, ka vaja... Ben, juppa maha kuule! Tohki, no. Ja võtta. Kuulge, tulge tantsima, preilida. Tervist! Teen ühe kohe siin väikse suitsu. Oi, ei, nii ai. Ossa pagan, ossa, ossa jumal. Eerik raisk. Oi, sorry. Ta tuleb puudest välja natuke. Kurat raisk. Ei, kõik kõrras. Pusuga on. Tava ja paneme edasi. Mis seal ikka? Vere pleksil armatuur laual. Pall niimoodi üks ja aksu vastu. Super, pole hullu. No jah, no selles suhtes ette, et ta... Keegi mitte teenind, ma saab tulla või? Kelle klaeg on või? Os, poiss. Kus? Tõus poiss sa? Vaata nüüd reis, kui piiks piiks vaata. Piiks piiks ära tuleb. Oh, keegi saab, keegi töötab siin vä? Vaata, on kõrredi tako tirana. Normaalne situatsioon teil sinna. Paneb siin kõrredi, kus siin on see nüüd. Siin sama, sest ai reis. Ei jõua pidama. No tere meeda. Tõri, tõri, tõri. Teate... Mida ei otka te rõõda noodi? Oh, tervist! Tervist! Kuule kinni läks, ma ei saa aru. Oh, see poiss! Oi, raisk! Ei, kurat! Mis noh? Mis? Tere, nüüd pritsingi blondid pika juuksed. Jah. Ma olest rohkem saa. Jaa, mina sõin ka nagu nuga räägelt, nagu räägelt valus. Mingi hulg. Said nuga, aga? Mingi peaga naine. Kuule, vaata, kus sa sõidad nüüd. Haiglas on kurgad. Palju ma ütlen teile. Pusite see. Roomes, jõu. Näed see sama. See sama, kes jookseb. See seal või? Ah, see või? Mis toimub? Nii palju naisi on. Ma pole kunagi nii palju naisi naisi. Ei, issed põldisid. Aga auto sama naise kureti auto võeti ka ära ja... Auto ma ei saa mitte midagi aru. Sama neie kura! Mis sama? See siin või? Jee! Nii, Shade Levine olete hetkel kinni peetud. Tema! Oot, mis temal? Mis tema ei ole midagi teinud? Vale naine! Kukseb seal, mida te teete? Ta läheb siin... Selgit ju! Mis teete siin kola? Toitu pakute? Ikka neid toite, mis menüüst on seal vaata. Aha, kas seal menüüs või? Oh, just seal menüüs ja seal menüüs ka. See ka seal menüüs ka, jah? No ikka jah, ma pakku. Aga see on mingisugune animesi, jah? Ei ole, ei ole. Ma isegi ei tea. Ise ka ei tea, või? Uvu ju. No privetik meil. Aha, aitäh, aitäh. Oomikust.
õhtust, kuidas teile... Mis sul siis on siis? Mis sööd teled siia? Mõttes ma tulen. Telin ikka kurat. Süüa tuli vist ostma jah. Ja ma ütlen siin Bobo teed vaatan. Süüa või? Ma ei tea kurat, süüa mul on veel, mul siin enne ostsin kurat. Kuidu? Maitseb super hästi juba. Tugi maitseb super hästi. Kule, Bobo, teid oled proovinud või? Kule hea, kui olen. Oli hea või? Arbuusi maasika, ma ei tea, kui hea kombo sellega, suht normal jää. Ma panin arbuusi, banaani, maasika ja karamelli tead, see on super no. Ei, ma olen solvud tead. No ära solvu, ära solvu. Mis see libi on? Kuidas sa ei mäleta siis? Oi tere. Jaa, kuidas ei mäleta. Mis see probleem on nüüd? Ei, ma lihtsalt küsin, kas on automaani. See on mina, see on pea auto, minu oma. Kuidas sa mõned? Käisime sõbra juures lilli kasvas. Ma ka ei saa aru vist. Me nägime mingisugune maja seal kusagil eespool oli või midagi. Kusagil seal vist või ma ei tea, seal oli ikka tõeline kamraad, et ma ei tea. Ei, aga räägime praegu sellest, et me siin majas käib. Jaa, see on Antonio maja tead. Ärge see ka... Noh, peremehed tead, meil on ju kord kiire tead. Kiire. Äkki saaksime tead, jah, kiiremini tead tõuseda. Ma ei tea, aga tee pilti kohe. Ärge panen pikki. Tead ära, jaa, tead kuule. Ei pane, ei pane, okei, no ma ei pane. Teeme koostööd, teeme koostööd siin ikka. Okei, et... Liigam, palun näga vaata. Oi, vabandust. Tead, Timo oli ka, tead, ei saa ikka. Eerik, kurad, sa võid kontrollima. Ma olen skisofreenia, mul siin viimane roht praegu läks. Vabandust, tõesti. Liigame vastu näga vastu seina, vaatame teid läbi. Oota, mis pärast? Ma ei saa ka aru, mis asja nüüd, et oota. Ma pole midagi teinud, aga. Millest me nüüd räägime, mis väljakutsel? Teid on mõlemad. Mul on skisofreenia, tähendab. Oota, mis asja, ma pole midagi kuskile murtnud. Me ütleme lilli, kas ma ju. No, me võime jätme või. Ma ei saa. See ei minna, see ei ole midagi. Oota, see on... Oota, mis... Mis probleem? Jaa, see on mu luga. Kas sa tohib ära minu? Ma olen aega skilist vaja, mul skisofreenia vaga. Skisofreenia pool. Skisofreenia. Tuuda, mis on? Jaa, mis teil paha on? Oi, sa võtta idagi, ei saa aru, oi, rohud said otsa, oi. Rohud said otsa, jah. Millega hakkama said, et tere, ma kuradi skisofreenik olen, ma ei tea, ma röövisin maja, ma ei tea midagi. Oi, kurat, ma kardan praegu reigelt, ma ei taha vangi minna, ma ei tõesti ei taha, mul on kuradi autoga kusagil, noh. Millega ma hakkan, ma sain ofitser, kas tõesti midagi halba, ma ütlen, ma... Jaoskonnas, räägin teile. Kas ma saan ka politseisse tööle tulla või? Tahan ka koodi endale õppida. Aga mul võis... Aigustega vist niimoodi ikka ei saa. Murrel lähenete rangemalt määrata vastavad karistused. Just. Ma ei tea, kas see oli mingisugune... Täiesti... Mis asja, mis seal kirjas on? Tahaks ka näha seda taflit teil. Läisin teile enda valitse informatsiooni siin pole edasta. Ja on kahju, ma tulen ise tööle, vaatan siis ise. Aga palun. Aga kas ma nüüd oma vanaema reliikviat saan tagasi ka või need on ikka täiesti kallid asjad ja noh selles mõttes... Aga mis asja? Need on ju kallid üle. Need lähevad meil sinna. Kuulis. Just. Liige sõna. No jaa. Mitte las see läheb maha. Mine maha! Sõida natuke rohkem tee poole võtta. Või kõnni tee poole nii. Pohe maha jah. Jumal küll ei läit pisalt ruttunud, tule siia! Issakene, nii agressiivne kohe või? Ma ei saa rohkem kliente, kui sa niimoodi hakkad tegema. Ei läinud ju kohe maha, noh! Oota, siin oli vist. Aa, ei, ta ei ole, okei. Ei no millalgi viidi see aeg tulema, et mida ma streamis ka vangis olen, noh. Aga no põhimõtteliselt lähme välja või? Kaua vang, 15 kuud on.
Vajan boksikoti ning teleturu trenasööri. Akrobaatikat loon kasutades hüppenööri, mis üle kaelab puntras ning